Akureyrarvellinn þar heimsóttu stjörnumenn KA. Þrátt fyrir nokkur færi fyrir hálfleik var ekkert skorað en eftir klukkutíma leik komust gestirnir yfir. Þorsteinn Már Ragnarsson kom þá boltanum í netið eftir undirbúning Guðjóns Baldurssonar 1-0. Heimamenn voru þó ekki nema 5 mínútur að jafna en Ásgeir Sigurgeirsson kom stöðunni 1-1 með þessu laglega marki. Frábær rispa hjá Húsvíkingnum Knáa. En þegar korter var eftir að leiknum braut Alexander Trínits á Guðjóni Baldvinssyni innan teiks og dæmdi Helgi Mikael Jónasson dómari vítaspyrnu. Hann átók Hilmar Árni Halldórsson og skoraði af öryggi, 10. mark hans í sumar. Lokatölu fyrir norðan 2-1 fyrir stjörnuna og liðið í 4. sæti. Og þá í Hafnarfjörðin þar sem Víkingur heimsótti FH. Heimamenn í fimmleikafélaginu komust yfir eftir að dæmdar vítaspyrna Davíð Þór Viðarsson féll innan teiks. Á punktinn fór Stephen Lennon og skoraði sitt 6. mark í sumar, 1-0. Og staðan var 2-0 á 23. mínútu með marki Jónatans Inga Jónssonar eftir stoðsendingu Kristins Steindórssonar. Og þannig var staðan í hálfleik og allt fram á 70. mínútu þegar Jónatan Ingi skoraði sitt annað mark í leiknum, lokatölur í Hafnarfirði 3-0 og FH-ingar í 5. sæti deildarinnar en þó aðeins 2 stigum frá toppliði Vals. Á extravellinum í Graf og ég heimsóttu Grindvíkingar Fjölni. Liðunum gekk illa að skora og stemdi leikurinn í markalaust jafntefli. En aðeins 5 mínútum fyrir leikslok skoraði Sam Hjússon fyrir gestina. Markið gríðarlega mikilvægt í topparottunni. Grindvíkingar í 3. sæti deildarnar eftir sigurinn í Grafarvogi. Og í Bítlabænum mættust Keflavík og KR og komust gestinir yfir strax á 1. mínútu. Björgvin Stefánsson með markið. Annað mark leiksins kom svo örfá mínútum síðar. Andre Bjarregard kom stöðunni 2-0 á 5. mínútu. Og á þeirri 37. skoraði Pablo Puniets og 3. mark Káringa, algjör einstefna í Keflavík. Og Pálmina Pálmason skoraði 4. og síðasta mark gestana 4-0 sigur KR staðrend á slöku botliði Keflavíkur sem enn án sigurs í deildinni í sumar. Mark kom í fyrri hálfleik sem var fremur tíundalítill fyrir utan áfall sem Valsmenn urðu fyrir þegar Rasmus Kristjansson lendir í samstuði við Sigur Grétar. Rasmus augljóslega illa meiddur eftir atvikið og má sjá að viðbrögðum leikmanna að þetta lítur ekki vel út. Rasmus var borinn út af börum af sjúkraliðum og síðar fluttu með sjúkrabíl til aðhlynningar en líklegt talið að fótbrot sé að ræða. Ef svo þá Rasmus líklega ekki að fara að spila meira í sumar sem eru skelfilegar fréttir fyrir topplið Vals. Kristinn Freyr Sigurðsson skoraði svo fyrir Val á 51. mínútu og staðan eins og 1-0 fyrir Val. Þeir Andri Rafn Jeoman og Willum Þór Willumsson sem skoruðu fyrir heimamenn en sá síðar nefndi átti frábæran leik í gær. Willum lagði upp fyrsta mark leiksins þegar hann komst með boltan inn í teig, sendir hann svo á Andra Rafn sem skaut honum öruggt í fjærhornið fram hjá Arni Snæ í marki Fylkis. Staðan 1-0 fyrir heimamenn. Willum Þór kláraði leikinn fyrir Blika á 81. mínútu þegar hann skoraði eftir aukaspyrnu sem Oliver Sigurjóns tók. Boltinn inn í teig þar sem Willum tók við honum skilar honum glæslega markið og tryggði 2-0 sigur heimamanna á Kópavogsvelli. Mér leið vel í dag og bara...